Hero itrai season ni pedang subhai pi shikani ke YouTube channel jong kisur mane ministry te kajing kai mtasi kade shapang ki ni ki passing chords but ikani la request la ni la kerpat dai way ibade na po agentia hills iba kerteng I yarap lang ila request shikani ke video but ngasngau kalong ka ba dan kam bahai kani ka benta ka bangan hikai menta ka bade shapang ki passing chords tengangit bapi barok ki bapet ru Pinya yo ajing mentoy nak ka video. Te ngan ai lightly ki level ki ba kita kalong kebening kong nam tagi bang sedang kemudian peran kami ki passing chords ke ba ari black ham nang te ke balai ki black ham nang shu shu. Te hani ke por ngin sedang sha ban sngothu lane ban tip way utau passing chords. Te passing chords ngila ban pass ula ban deu minor ula ban deu major ula ban deu diminished ula ban deu augmented te yakini ki chords passing chords kamun ru ba ngiyat ling ba kamun no ni u C shumta ngi tem no C scale C ikwa ban poi howe major chords kani kalong kumbang isu ra no C ho F man poi klem da peran kami ki passing chords the passing chords ka pair but kini ki kita ki passing notes te kini kita itang ki notes shumta fil atem te kita itang ki fills mengila banong lane kita ki scale ki bangi penkam ha bangi change chords ni kelai chords then dari passing chords kemang yat bi digi chords lane tem no C ko apoi ho F te ngiyat uni du F te ban poi ho F ngia o D u E spoi ho F digi chords u ki bangila ban tem bangin let show F ban penkam kami taki passing chords lane taki chords ki ban yat ling ba ban poi show ni u F te ningkong sha ngin le kata ka bangi ongka diatonic passing chords diatonic passing chords ka bamut ba ngi penkam mi taki chords tang taki chords ki badan hapok kani ka major scale shum tang itemu C tang kini chords ki badan hapok ni u C major scale ngi penkam tang ini chords ban ya iki ban le iki passing dengi ya we chords tingi la ban le major but minor mau kata tinam tagin mendang sedang pila ban sedang sha dekini diatonic passing chords te tingi ya nishman te ngin pe yang ni la dengi tem no C te hang ni ngin I u C ni pass ho G inversion P ini ngabo aka ketika yang du D ketika mon B D but u G piap ban so tho bai kini bro kini inversion ki bangi ong la de pimpat so ke inversion nglabo ka link description ke jonga pila ban page ke tu ba pin shai kini inversion nama la de pimpat so tho bai ki inversion pin senjar ban so tho kini ke benta ke badigi passing chords then ngi tem u C major nang ta ngi poi u G major ne ipoi biang C ni ru de inversion pai ho F Syiemlieh ta Syiemlieh kita ngi passing chords te jaka bangin tem ngila ban tem na tiang tang ngila yo itagi passing chords tingin page ba uni u G major ngong tau C kini barok ki debet ki diatonic scale ki badan dengan scale jong u C te ka ba R ban chu F ngila ban yai diatonic ngila ban yai no C item D minus 7 E minus 7
by F. Thì pet. Thì kita kira passing chords, minor passing chords. Semua D minor ini pet ni D minor, E minor. Kidon ha kena ke diatonic scale. Kidon ha kena ke scale yang C major. Tinggi laban pass. Tinggi antara pelak syai kat tu, tinggi nepet mentah kumno ngi yo ikini ki passing chords tu. Tinggi nepet kena ke major scale. Yang baru apitem ba ngidon iki major bagi minor, lightly ki major, but we diminish. Nalaju hikai kata. C D major, D minor, E D minor, F major, G major, A minor, B diminished, C. Tingin E show you diminish, in pe iki lightly ki major shwa, but ki lightly ki minor. Tingin kwa IP man batai pi ni ba kumnung in tem in penkala major lot in tem ikan ka scale hadu hang ni bakut. Tang bang in use tang lightly chords, lalu pen kam tang lightly chords kita u C, u G, u F, ba u G. Hadap bakut ke scale. Tingin peningi kini digit inversion bro. C G C F nang tangi po G F biang G C C G F G F C G C. Dipilak balik kini ke exercise. Pihak sengong ta. Ta, bahu G, bahu C. Dapat biang session. G F G C. Jadi kita kira passing chords ni penkala major begini. Tapi lah berpersang syatan gitu. Ta. Tapi dia dapat ki non-diatonic passing ke pengiong. Kemudian ngilapan pass non-diatonic scale. Te inshim nuksa ada ngi tem no C. Iko balik yang A minor. A minor. Ya si pilaban tem kumta, syah. Taruh di passing. Dan dari pilak bantem rukum ni. Pitem u C E major C E major E7 kan bro. Ti hang ni E7 nga use inversion lah ni peran inversion nga kambat bet. Mar kanum da kam sunat bangibat ni kolong tamba kam da kam sunat te ngi haban bat ak tadur ba un ka sound kan pair kan kam sutanat ndeki deki ju ki note C tamba ngi spen kala ro kombat tingi pet bia C let's you D minor kita passing taruh passing. Te kumnung in pen kami kini. Te ningkong syang ipek C. Ngilai hu E7. E di non diatonic apa u C major dan tang u E minor dan u E major. Te kini di non diatonic. Ni du C ngko aban hu E. Tinggi abik ke bass nya. Ketika manpan
Tinggal lihat sesuatu D minor. Tiang ni ngetem yu A7. Kat ba ngakak balik hu D minor. Tengah tem nang ni. Tengah yu ada A major. Ni ada inversion. Pai D minor. Mantap dah. Tiang tu ngalak bentem du diminish. Lain du D. D7. Sampai G. Syiemlieh. Tas sampai D7. Syiemlieh. C. E major E7. A minor 7. A7. D minor 7. D7. G sus2 sus4. Tikum tu ngila berperan kami kini ki passing chords. Tis kawai pada passing chords kaba lai kaba kam kini kala kam kendiat. Ti ngila banyat na passing chords ngihapan suatu ba ngila berperan kami ki diminished. Diminished ngapan E pidi ki major. No C natang yat ho uai D minor E minor sampai ho F. Natang ngapan E so nang yat no C ngila man yat do no E major sampai ho D. Temtang ini yat di diminished. Diminished shumtang ngatem no C. Pai D minor. E flat diminished pai E minor. Kita ki diminished passing chords. Kemudian ngilaban pass dah ki diminished. Tiang ni bau ladang lit no C how A minor lo. Ngilaban tem do diminished. C sharp diminished or G sharp diminished, sorry. Hani yang tem so C sharp diminished. E flat diminished. Tingin let show bakut. Tiang tang use so ni G. Uni di G uni ni kau di G sha. Tenang tak pada hang ni ngapan kela no. Lapan kela diminished na ini. We are lie. Along G diminished 7. Tinggal tem biasa isian C G sharp diminished A minor 7. C sharp diminished D minor. Nang tak pada apa isu F sharp diminished G sus2 sus4 pai hau ni G diminished pai pada hau G diminished 7 pai hau C. Kini ki passing chords pila man persang tu persang man bat ki minus 7 chords kaban ningkong kaba pikwa ban la kini passing chords kalong ba pin itu chords the itu chords would kini ka ketiga jong piru class that but pidon kam hi ban practice man kasi ya be sha tang atli chords ya no C how D persang sam C
C sharp diminished, D minor 7. Ya, estão tá. Here bem diminished C. Teknik kan penstart ifi.